Ah bon, to anvi koz lor kanpagn elektoral. Nou kanpagn pe al dan enn fason formidab. Nou tre satisfe manier nou kanpagn pe ale. Mo krwar zot gete zot mem lor rezo sosio ki mem partou, hein, tou le 20 sirkonskripsion pe al tre, tre bien. Par kont, MSM so kanpagn, so demaraz mem, finn katastrofik. Pa gagn konpran. Zot ti konn dat eleksion, zot ti konn ki zot pou fer, kisannla, me paret, zot pri a depourvi. Antouka, zot koumans zot kanpagn tre, tre mal. Sa li kler pou mwa. E nou kanpagn pe kontigne, mo krwar zot pou gagn bann lalis. La, nou pou koumanse par, nou pena nou premie meeting nasional, lansman nou meeting nasional a Curepipe, dimans, e savedir demin, a Lari Châteauneuf. Nou ena enn kalandriye, nou pou donn zot apre, me la nou pe koumanse dimans, Lari Châteauneuf, e fer enn lapel ki tou dimoun vini, ki an fami, ki bann zenn sirtou, prezan, parski enn kanpagn, enn lansman kanpagn sa. E deziem zafer mo ti anvi dir, se, mo tou seki pe arive, bandrol ek Oriflamme. Mo fer zot rapel lot zour la, mo ti fini warn pou ena sa. Ki MSM ena bann lide pou fer bann, zet sa lor Parti Travayis. Me la, seki mo ti pou dir, fode pa ki dimoun pran lalwa dan so lame. Se lapolis a azir. Sa bann bandrol ki mete lor ronpwin la, pa ti bizin mete mem sa. Nou, nou donn instriksion pa mete, hein. Parski li enn danze. Pe kondire ou pa trouv ditou lot kote. Me lapolis bizin fer so travay, pa kapav les dimoun pran, on va dire, lalwa dan zot lame. Sa, li pa akseptab ditou. E lot zafer mo ti anvi dir, lor seki nou trouve la, lor telefonn tapping. Me li sokan. Tou Moris finn soke. Ki zordi, kler, gouvernman pe ekout tou dimoun. Li pe mem ekout so komiser polis. Se extraordiner. Aster, mo finn deza dir, e mwa, e bann lider Lalians finn deza dir dan lepase, zot pou fer manipilasion. Kapav sa enn premie timing ki nou trouve la. Apre, ou trouv manipilasion, bann zafer ki nou pa'nn dir osi pou dir la. Kouma fer dan lepase, hein, la, zot pe servi artificial intelligence devan. Savedir, mazine kalite kanpagn sa pou ete. Bann foste ki pou ena, et cetera, et cetera. Me li kanmem sokan kot enn komiser polis pe donn instriksion koz manti. Dan sa bann tep la. Lor Adrien Duval. Me se inkrwayab. Kot nou pe ale dan sa pei la? Trouve se enn fin de regn de MSM. Se koumsa ki arive kan enn fin de regn. Katriem zafer mo ti anvi dir, se lor nou reynion avek ESC. Dabor, mo salie latitid de la nouvel prezidant, Madam Sauzier. Ti tre korek, hein. Ti tre, tre korek dan so latitid. Ena bann zafer li nouvo, ena bann zafer ki nou pe demande, ki nou pa trouve akseptab. Par exanp, sa zafer met enn sel azan, enn regulation, san konsilte personn, okenn parti politik pa konsilte, nek fer enn regulation pibliye, pou ena enn sel azan par klas zour de vot. Me totalman inakseptab. Nou explike kifer li inakseptab. Ou kone ki kapav arive? Alor sa dimoun la bizin res laba mem li. Li pa pou gagn drwa al twalet, pa pou gagn drwa nanye. E ou kone bien ki manier money politics travay avek MSM. Donk, zot nek fer, se vre, regulations, gouvernman ki deside, dir Prezidan Repiblik fer regulations, oubien amann bann regulations. Me ou kapav poz, mo poz mwa lakestion, e nou poz nou lakestion, kifer fer sa san konsiltasion? Nou pa okouran, nou trouv sa lor lagazet konsidere. Personn pa okouran. E lot zafer ki nou trouv drol, ki manier lapolis deside ki li pa pou les bann supporters vini 200 met, ki toultan ti koumsa, hein, 200 met kan pou al fer anrezistreman kandida. Swadizan, zame inn arive sa. Enn nouvo regulations ankor. Dan lepase, ena bann adverser politik, dan lepase, ti ena lakor, tel parti pou al tel ler, lot parti pou al tel ler, koumsa ki ti pe fer. La, sa kou la pe bann totalman, bann supporters pa pou gagn drwa vini, exsepte de trwa dimoun, e depite 100 met. Nou trouve li pou kree problem pou nanye. Ena enn zafer folklor dan Moris la. Zot tou dimoun akonpagn bann kandida ki pou poze dan eleksion. Donk sa enn lot zafer ki nou demande. Lot zafer ki nou met boukou lanfaz ladsi, se ki nou tou ti a swete ena same day counting. Dan tou bann lezot pei pe fer same day counting. Enn de bann rezon Moris pa ti pe fer o komansman, sete pa ti ena elektrisite dan vilaz. Pa ti konn servi labouzi pou fer counting. Me zordi ena elektrisite, nou pa konpran kifer pa pe kapav. Zot pe dir mank staff, et cetera, sa. Me si ou realize enn pei kouma Nigeria, 80 milion votan, pe kapav fer, Botswana fer, Kenya fer. Ofet, dan rapor komiser elektoral, limem dir o komansman, se sel pei dan SADC, e mo krwar li mansionn Lafrik osi, ki pa pe fer same day counting. Savedir nou deryer. E nou pa konpran kifer, nou panse sete posib. Me nou dir si se pa posib, kouma zot pe dir, lerla fode ki bwat pa bouze. Sa nou met boukou lanfaz lor la, parski nou kone si bwat bouze, nou kone ki pou arive. Inn deza arive dan lepase, tou kalite, ou tann dir bwat pou sanze, tousala, ena tou kalite magouy. Dayer, laprev, ou rapel, la dernie eleksion, ou'nn trouv bann biltin blank. Si mo pa tronpe, kot Shakeel, non, nimero 3. Blank. Me ki manier enn biltin blank dan lanatir? Pa enn inn trouve, plizier. Dan nimero, ler fer recount dan nimero 19, ou trouv enn biltin nimero 1, inn tom dan nimero 19. Pena explikasion, hein, pa'nn gagn. Inn fer, ESC inn dimann lapolis fer lanket, pa'nn tann nanye. Ziska zordi pa'nn tann nanye. Ou'nn poz sa kestion, ki'nn arive la? Nanye, zero. Se pourkwa si bwat pa bouze, omwin ena plis transparans, ena plis kredibilite ki nanye pa pe go wrong. Nou bizin veye, nou bizin vizilan. Me nou bizin fer sir, pena okenn rezon ki fer bwat bizin bouze. Pena okenn rezon. Enn lot zafer, mo trouve ki zot ena regulation ankor, pe koz van. Lalwa dir lorries, pa van. Van, ou kone, lorries ena lavantaz. Ou kapav trouve ki pe arive andan van ferme. Ki kone ki pe arive andan, dan van la. Akoz sa ki nou pe dir, sa, si zame, meyer zafer, se pa bouz bwat, fini, tou sa problem la fini. Pena pou tir kominike, dimann parastatal, dimann sipa CWA, sipa ki, pou amenn van. E lor la, get bien sa kominike la ki dir, li pe dir bann dimoun, apply. Me ou kone kisannla pou apply la? Kisannla pou gagne? Pa dimoun endepandan ki pou gagne. MSM, so dimoun ki pou gagne. Alor, MSM, so dimoun ki pou sarye bwat. Nou bizin fer bien atansion, parski nou pa pou les eleksion kokin ankor enn kou la, hein. Nou bizin fer bien atansion, nou pou vizilan e nou pou demann nou drwa. Parski se enn drwa sakre ou vot. Fode pa ena bann badinaz ek vot dimoun. Enn zafer ki nou demande osi, ki pena mobil, telefonn mobil, kapav al vote. Nou kone ki ti arive lafwa dernier. Dimoun inn gagn kas, selman li bizin tir foto, montre ki li'nn vote, pou li gagn so kas. Inn arive sa, nou trouve. Lafwa dernier osi, nou ti demande. ESC alepok ti dir nou, zot pou met bann piblisite, pa gagn drwa amenn mobil. Pa'nn travay nanye. Bann la amenn, zot tire foto, nou, non, nou kone sa. Donk nou pe demande ki fode fer sir, li fasil, li pa difisil sa. Ou kit ou mobil deor. Me petet ena bann problem ki pa fouy dimoun, pa fouy dimoun. Me omwin, ti bizin kler ki fode pa amenn mobil dan biro de vot. Enn lot zafer ki mwa, mo tir latansion, se ki bann bwat la, mo trouv sa inpe drol dan dernie eleksion. Toultan bann bwat, se mwa ki ti introdwir sa an pasan, hein. Lontan, rapel bann bwat ti an metal. Mo rapel 91, ti trouv inpe partou. Mwa, mo ti introdwir sa ki bwat bizin transparan, kouma bann lezot demokrasi ete. E isi transparan. La, dernie eleksion, mo remarke, bwat la pa totalman transparan, li inpe tinte. Kifer li bizin tinte, mo pa konpran. Pena okenn rezon. Dan tou pei, li transparan. Kifer li bizin tinte isi? Tou sa fer ou vinn panse ena bann zafer pe arive par deryer. Enn zafer nou satisfe selman, se ki pa pou ena computer room. Nou gagn garanti ki pa pou ena okenn computer room dan kot pe vote la. Pa pou ena okenn computer room, kot konte osi, pa pou ena. Donk, ala seki mo ti ena pou dir, nou pe prezant, kouma mo redir, nou miting lansman se dimans, demin, a 9h30, rue Châteauneuf, a Curepipe. Se miting lansman sa, se pa enn miting Curepipe, se enn miting lansman. Se poukwa mo fer enn lapel a tou bann dimoun. Nou pena lemwayin kouma MSM, nou. Me tou bann dimoun ki kapav vini, ti bizin vini, parski enn miting, pou enn gran miting de lansman. E sirtou bann zenn ki nou pe dir zot, angaz zot e vini, vinn prezan. E lerla, nou pou, zis pou donn enn lide, lindi, si mo pa tronpe, lindi nou pou prezant bann kandida. Nou bann kandida pou lindi pou prezante. Apre sa, nou pou dir zot kalandriye pou leres. Ala seki mo ti ena pou dir, mo pas laparol aster a kamarad Richard. Ami de media, tou bann internot ki pe ekout nou, e manm de la diaspora mauricienne, bienvenue ce matin à nos conférence de presse. Depi ki ena disolision du Parlement, nou trouve se enn laflam, veritab laflam ki pe leve dan nou pei. Morisien finn mobilize pou prepar zot a sa mood di sanzman la. E li kler, kan ou marse dan sime, ou rankontre dimoun, ou trouv ki zot mood ete. The feeling is good. The mood is for change. Depi so zanfan ziska so gran dimoun, pe anvi partisip dan sanzman ki pou amenn nou ver laviktwar. Nou trouve sa bann buzz ki ena lor TikTok la. Kot bann la pe dir, "Ale Navin, ale Navin." E mo trouve ki zot pe ankoler sa lot kote. Zot pe rod fer vilin, pe rod kopie, me kopie la pa pe marse. E osi, mo ti a kontan remersie tou bann, ena boukou dimoun, mo kapav dir, ki ti pe soutenir MSM pandan nonbrez zane. E zot finn dekouver zordi ki sa bann dimoun la, se bann dimoun extreman danzere pou lepei. Donk, si zordi zot pe vinn ver nou, nou pena okenn problem lor la, me zot fini, zot osi fer zot swa kelkepar, e pou zot, afin ki zot kapav soutenir Lalians di Sanzman. Nou dakor kelkepar ki res zis 20 zour ziska ladat, sa dat inportan di 10 novam. Me nou bizin res vizilan e fer atansion a nou adverser, le MSM, ki pe kontigne zwe bann zwe kominal. E nou kone ki zot for dan kominal. Zot kone ki terin pe glise. Zot kanpagn pou baze lor bann atak personel e kominal. E zot kone zot pe perdi sa eleksion la. Sa se feeling ki pe gagne lor terin. Me nou, an tou le ka, o nivo de Lalians di Sanzman, Nou kanpagn, li pou konstriktif e li pou respektie. Bann frer, bann ser morisien, sa gran rasanbleman de dimans la, demin, le 20 oktob a Curepipe, zot prezans extreman inportan pou nou. Parski nou bizin zot lankourazman e zot sipor. E se zot ki pe pou donn nou sa lafors e sa kouraz la, afin ki nou kontigne nou konba politik. Se enn konba ki nou kontigne, nou komanse depi bien lontan. E nou pe kontigne e nou pe ariv alafin avek sa eleksion di 10 novam la. Pou kapav fer nou kapav fout sa gouvernman la deor, sa rezim otoriter la deor. Donk, mo fer enn lapel pou sa miting demin la, ki pe, nou bizin dir, li pou mark enn tournan dan nou kanpagn elektoral di 10 novam. Kot bann leaders pou ena bann mesaz inportan pou pase, zot bizin kapav vini an fami, vwazin, vwazinn, kamarad, zanfan, gran dimoun, tou bann duo, la grande famille bleue, zot bizin reponn prezan demin a Curepipe a 9h30, parski sa miting sanzman la inportan pou lavenir nou pei. Lari Châteauneuf, demin, Curepipe, 9h30, ansam avek Lalians di Sanzman, nou liber nou pei de sa diktatir di gouvernman MSM e mo donn zot randevou demin. Pa bliye, bizin zot kapav fer deplasman, parski zot pei ki pe bizin zot irzaman. Vwala seki mo ti ena pou dir. Toutswit, mo ti a kontan pas nou kamarad Ashok, Ashok Soubron, ki pou adres zot. Mersi tou bann manm lapres ki prezan dan sa konferans de pres la. E mo pou intervenir lor de pwin. Premie, lor reazisteman saler, e deziem, pou reponn Pravind Jugnauth lor bann latak ki li pe fer lor lakor ki Rezistans ek Alternativ e bann lezot parti dan Lalians di Sanzman inn fer. Premie, reazisteman saler ki pou peye sa lafin di mwa la, se enn reazisteman ki travayer morisien merite, me li enn reazisteman ki pe itilize kouma enn zarm elektoral dan sa kanpagn elektoral ki nou ete la. Lareazisteman salaryal ti ore di et fe bien pli avan, anfet, depi desam 2023, ti kapav fer sa. Me Pravind Jugnauth ek so gouvernman inn swazir pou fer li aster la, e an se fezan, li'nn pran enn risk tre, tre grav, parski li pe met tou bann travayer morisien a risk. Lasosiasion patronal, Business Mauritius, inn fini antam bann prosedir pou konteste bann lezislasion sou lekel pe pey sa reazisteman salaryal la. Nou finn deza dir li avan ki ti bizin apel Lasanble Nasional pou ki ena enn peyman garanti efektiv de reazisteman saler. E la nou trouve ki le reazisteman saler ki pou peye sa lafin di mwa la pou enn serten nonb bann travayer, ena enn gran risk dan lemwa avenir ki sa reazisteman saler la koupe. Alor nou, o nivo Lalians di Sanzman, nou pe pran langazman zordi ki kan nou pou pran gouvernman apre le 10 novam, nou pou sanz bann lalwa pou ki pena okenn risk pou bann travayer lor reazisteman salaryal, setadir pou ena bann amannman dan Employment Relations Act pou ki garanti le peyman, alor ki avek le MSM, zot pe pran bann risk pou koup sa reazisteman la dan le mwa a venir e dan lezane, mwa a venir, si Lakour Siprem pronons li an faver Business Mauritius. Sa se premie pwin ki mo ti pou souleve zordi. Alor donk, mo fer lapel a tou bann travayer morisien, tou bann travayer, travayer sekter prive, travayer sekter piblik, ki inn sibir boukou pandan sa 5 an la, inn res trankil, ki demin se zot zour. Demin se zourne bann travayer avek zot fami pou et dan sa miting di sanzman. San bann travayer, san bann zenn, kouma bann lezot leaders inn dir, san bann fami morisien, nou pa pou kapav amenn sanzman. Fode ki demin bann travayer morisien, ansam ek zot fami, organiz zot, vini boner dan Curepipe e nou montre sa volonte sanzman la. Deziem pwin, se Pravind Jugnauth, li kler aster la, ki li pe panike e li pe servi tou kalite metod pou sey, kouma dir, ratrap retar ki li deza ena, e pou sey, kouma dir, kontre, nou bizin dir, lakoler de lapopilasion kont rezim o pouvwar. Alor, de kiksoz ki li pe fer. Enn kiksoz, se servi larzan dan tou sort manier. Me deziem, tre osi repignan, me tre danzere, se manier ki li pe sey sem ladivizion kominal. Nou kone ki ti arive dan bann eleksion avan. E manier ki li pe fer sa, li pe atak lakor ki Rezistans ek Alternativ inn signe avek Lalians di Sanzman. Premie kiksoz pou ena pou dir, se ki Pravind Jugnauth, mo krwar, pe tronp eleksion. Ok? Sa eleksion la pe deroule an 2024, se pa eleksion de 2014. E Pravind Jugnauth pe fer bann amalgam danzere e mansonzer. So premie komanter lor lakor ki'nn signe, sete ki, be, lakor la pou etablir enn deziem repiblik, enn rezim prezidansiel kouma 2014, ek pou ena partaz pouvwar. Fo! Tou dimoun ki'nn al lir lakor, inn pran lapenn pou lir lakor, boukou zournalis inn fer li avek rezon, nou felisit zot pou sa, e a okenn moman pena sa ki li pe apel, sipa deziem repiblik oubien partaz pouvwar selon enn rezim prezidansiel. Alor donk, se enn kanpagn mansonzer ki li'nn koumanse, e lakor la, la, bann zournalis kapav tcheke. Deziem, se ki li pe atak lakor pou dir ki lakor la pe viz enn reform konstitisionel an profonder. Alor, li pe dir koumsa ki nou finn mansionn lakestion de best loser system dan lakor, e ankor enn fwa, mem ki sakenn ena so pwennvi lor sa size la, pou le bezwin de sa eleksion ek sa lakor la, pena lakestion de best loser system dan lakor. Ok? Alor, ankor enn fwa, se enn latak e se enn amalgam mansonzer de Pravind Jugnauth. Seki ena dan lakor, se ki Lalians di Sanzman pou asire ki tou dimoun ki poz kandida dan enn eleksion zeneral pou kapav poz kandida kouma enn Morisien, kouma enn sitwayin morisien, san okenn obligasion pou et klasifie dan enn kaz community kouma ena dan nou konstitision. Sa ki ena dan lakor, e pou ena sa sanzman konstitisionel ziska ki ena enn propozision de reform elektoral an bonne et due forme ki pou prezante par Lalians di Sanzman. Ala ki ena dan lakor, nou invit tou bann zournalis e tou bann Morisien al konsilte lakor. Ok? E, me Pravind Jugnauth, kan li pe fer sa, li pa pe dir ki bann sanzman ki nou pe rod amene atraver sa lakor la. Li pa pe dir ki lareform di sistem elektoral, li inklir enn nouvo aprofondisman de la demokrasi morisienn ki kouma mo'nn dir lot fwa la, ki pou deroule, setadir pou introdiksion le drwa de bann sitwayin, de bann elekter pou revok zot depite. Li pa pe dir sa. Nou dakor, li inklir sa. Pravind Jugnauth ti bizin vinn explik nou, ansam ek Steve Obeegadoo, ki ti pe campaign lor sa size la, ki zot pozision lor drwa bann sitwayin pou revok zot depite. Pravind Jugnauth pa pe vinn explik nou kifer li pa pe dakor, ki so pozision lor lintegrasion di drwa ekonomik ek sosial dan lakonstitision pou garanti ki pena diskriminasion lor bann drwa sosial, inklir drwa pou enn lanplwa, san okenn diskriminasion dan okenn institision. Pravind Jugnauth ti bizin vinn explik nou sa. Pravind Jugnauth ti bizin vinn explik bann zenn kifer li trouv enn problem pou integre le drwa de la natir dan lakonstitision e sistem ziridik morisien. Li bizin vinn explik nou sa. Li pa pe dir nanye, li swazir pou fer bann amalgam danzere. E Pravind Jugnauth ti bizin vinn explik nou, par exanp, avek seki inn deroule yer, sa lakor la zordi, lakor ki nou'nn fer, li ena enn seksion tre, tre inportan, lor sosiete de surveyans. Ala lakor la ki dir, le droit des citoyens d'être à l'abri de toute forme de surveillance, qu'elle émane de l'État ou de ses institutions ou et des entités privées. Ok? Nou, nou'nn fini trouve ki pe deroule dan pei e nou'nn fini inklir enn seksion pou protez bann drwa bann sitwayin dan enn sosiete de surveyans. Alor, Pravind Jugnauth inn desid pou fer bann amalgam danzere, pou fer bann amalgam mansonzer, e, par exanp, li pa pe dir dimoun ki dan nou lakor, nou, nou pou retablir la tenue des élections régionales, right, eleksion minisipal, ki li, li pa'nn fer. Alor, li pa pe koz laverite. Se pou sa ki mo'nn dir li enn manter. E mo mintenir pou dir li enn manter. Enn dimoun ki pa dir laverite, vedir li enn manter. E dernie zafer ki mo ti pou dir lor Pravind Jugnauth. Li paret leve dormi, li pans papiyon, master li, hein? Hein? E li pe tronp deleksion, hein? Ankor enn fwa. Sa eleksion la, li pa lor ki relizion enn sitwayin morisien ena ou pena, ki manier enn dimoun exers so liberte de krwayans. Sa eleksion la, se enn eleksion pou deside si Pravind Jugnauth ek Pravind ek so lakwizinn pou kontigne o pouvwar pou enn trwaziem fwa. Se sa eleksion la ki ete. Alor, fode pa met sa pwazon, right, kominalo-relizie kouma li pe fer, e fer dimoun, kouma dir, rant dan bann piez. Mwa, mo fer enn lapel, ansam ek bann dirizan Lalians di Sanzman, pou okenn zenn, pou okenn travayer, pou okenn fam, pou okenn gran dimoun, pa tom dan piez Pravind Jugnauth. Nou tou anvi enn sanzman, se sa dezir pou sanzman la ki bizin vinn enn determinasion ek le 10, li bizin exers li dan le vot de bann sitwayin, de bann elekter. E mo krwar ki lepep morisien, se enn pep tre, tre mature, enn pep tre intelizan, e li pou konn distingue ant bann politisien ki inn konpletman, kouma dir, inn konpletman rat le nor, hein, manier ki pe ale, e ki pe sem tou kalite divizion danzere, e nou dimann bann Morisien pa tom ladan. Mersi, nou zwenn demin, Curepipe, tou dimoun ansam. Me kouma touzour, mo salie bann zournalis e bann internot. Kouma nou vinn, mo pou koumans par enn komanter lor fason lakanpagn elektoral pe deroule. Pou nou, Lalians di Sanzman, lakanpagn pe deroul dan enn fason formidab. Mo konvinki, mo sel dimoun ki pe al dan enn deziem eleksion zeneral, mo konvinki ki nou pe al ver enn raz-mare, ikonpri o nimero 8. Nou pe al ver enn raz-mare elektoral, le MSM pou baleye. Selman pa akoz sa, nou pou pes par overconfidence. Ziska dernie moman, nou pou vizilan, nou pou bar tou bann gol ki ena pou bare, nou pa pou overconfident. Kote Lalians, kouma nou vinn dir, zot inn pran enn tre move depar, inkrwayab, pou enn gouvernman avek tou so bann mwayin, pran enn osi move depar. E zot inn prezant enn lekip konpletman fayi, kouma nou dir la, kot nou. Sirtou dan nimero 8. Mo met o defi kikenn explik mwa ki manier Pravind Jugnauth inn swazir sa de dimoun la, sak kote ar li dan sirkonskripsion nimero 8. Se poukwa mo servi le mo swisider, pena lot mo. Me nou pa pou deklar fezer, nou. Nou pa pou over confident de nou kote. Me seki nou trouve, se panik. Zot pe panike, la, anons, toulezour pou anons bann nouvo mezir, zot pena okenn lintansion aplik sa bann mezir la. Me apre ale mem isteri elektoral, panik elektoral. Demin, mwa osi, mo asosie mwa aux trwa lezot dirizan pou invit lapopilasion o meeting de Curepipe. Li pa enn meeting pou Curepipe, li le lansman de nou kanpagn nasional. Nou swazir Curepipe parski li o sant di pei, bann lesid, lenor, les, lwes, tou dimoun ena fasilite pou vinn a sa meeting de lansman de kanpagn. Nou tou inn invit bann zenn, bann mwin zenn, bann travayer, bann klas mwayenn, tou dimoun invite a sa meeting de lansman la. Demin, dimans, a Curepipe. Le landime, a lotel Ravanella, mersi, mersi, mersi. A Balaclava, sa omwin mo'nn gagn li bien. A Balaclava, nou pou prezant nou bann kandida, seans foto, kouma ena sak eleksion. Se donk le landime de sa meeting Curepipe la ki nou prezant tout lekip de kandida. Trwaziem remark, se lor seki Ashok fek dir. Nou asosie nou totalman seki li'nn dir. E nou demann bann travayer konpran bien ki manier pe rod servi zot, itiliz zot, manipil zot, pa tom dan okenn piez. E langazman ki Ashok inn pran o non de Lalians di Sanzman, nou pou fer li sa. Setadir amann lalwa pou ki travayer pa gagn traka ek sa kes ki divan Lakour Siprem la. Zot inn mal fer sa reazisteman la, inn bakle li, zot pa'nn konn fer travay la. Bann sindikalis inn sey montre zot ki manier fer travay la, pa'nn reisi, me nou, nou pran enn langazman, nou pou amann lalwa di travay de fason a seki bann travayer gagn seki zot merite san gagn traka. Katriem remark, mo azout kelke mo a seki Navin inn dir lor nou rankont avek lakomision elektoral. Mo fer enn lapel ki fode pa ena konfizion ant komiser elektoral e komision elektoral, kouma finn ena, e gramatin ankor mo trouv sertenn pres ki kontigne fer sa konfizion la. Pa volonterman, me bizin fer bien ladiferans. Nou, nou zwenn lakomision elektoral avek enn nouvo prezidant, Madam Sauzier, e mo tenir mwa osi a salie so latitid an zeneral. Bien alekout, pena okenn larogans, tre bonn atitid. Mo swet bonn sante, bon retablisman o komiser elektoral, parski nou kont lor li, lor so nouvo depite osi, lor so nouvo asistan, e osi lor laprezidant de lakomision elektoral ki nou donk fek rankontre. Nou kont lor zot pou ki eleksion la deroul dan le meyer kondision posib. Premie kiksoz, e mo lev mwa avek tout lafors posib kont sa. Premie kiksoz kont lekel nou proteste. Ziska sa eleksion la, la, ti ena de azan elektoral dan sak plas kot vote. La, an katimini, san okenn konsiltasion, inn fer sa vinn enn. Tou enn lazourne. Alor, dimoun la, li pa gagn drwa al manze, li, li pa gagn drwa so bezwin natirel, li. Erinte, sipoze enn dimoun dan klas depi gramatin ziska tanto. Li provok boukou sispision, sa. E li kler ki se pa komision elektoral ki'nn fer sa. Se pa komiser elektoral ki'nn fer sa. Malerezman, nou lalwa kouma li ete, ena bann ka kot le gouvernman prepar enn regulations, enn regleman, enn mi lalwa, enn lalwa, enn regulation, pas par prezidan de la Repiblik, San konsiltasion, kouma inn ena dan sa ka la, la, li inakseptab sa. Totalman inakseptab. Retourn, nou fer enn lapel, retourn a lasitiasion ki ti ena avan. Si pena move lintansion, pena okenn rezon pou diminie le nonb dazan elektoral dan klas de de a enn, koup li par lamwatie. Pena okenn rezon, amwin ki ena bann mever lintansion de lapar di gouvernman. Nou fer enn lapel o Prezidan de la Repiblik, tir enn lot regulations, koriz sa. E antouleka, san ki nou pe menas le Prezidan de la Repiblik, me antouleka, apre eleksion, pou fer tout lalimier lor le sirkonstans dan lekel inn amenn sa sanzman la an katimini deryer nou ledo. Enn sanzman fondamantal, enn sanzman bien, bien, bien danzere. Sa se, pou mwa, le pwin kle ki nou'nn diskite, e nou'nn gagn konpran ki se pa lakomision elektoral, se pa le komiser elektoral, se le Prezidan de la Repiblik a la demann di gouvernman. Rektifie le tir. Toutswit, tir enn lot regulation, retourn kouma li ti ete avan. Apar sa, kouma Navin inn dir, nou'nn bien pled nou pwin. Premierman, nou konvinki, nou, ki polling, same day polling, ti posib, e ankor posib. Counting, pardon, pa polling. Same day counting, ti posib, e res ankor posib. Biensir, la, nou'nn fini koste ek eleksion la. Me li ti posib. Si pa fer same day counting, lerla nou ti demande bann bwat de vot fode pa bouze. Res dan lekol kot inn vote, fer counting la dan sa lekol la. Second best, si nou kapav dir. Trwazieman, nou dir, be, si pou res statu quo, savedir sarye bwat, malerezman nou kont sa. Me si pou ena, be, ena enn seri de mezir ki dan so sazes e avek so lexperyans, le komiser elektoral inn dir bizin fer. Kom enn exanp, servi zis bann kamion. Parski dan enn kamion, tou dimoun, e ogmant le nonb dazan elektoral dan le kamion. Dan le kamion. Olie servi bann veikil ki ena laport ki ouver deryer, laport ouver sur le kote. E lalwa dir lorry agents. Lalwa dir transporte par lorries, pa vehicles. Donk sa, se le komiser elektoral mem li fer sa rekomandasion la. E ena dot rekomandasion ki finn fer, nou dir, si pa kapav fer same day counting, si pa kapav konte san bouz bwat, kont an plas, me lerla, pran omwin, nou pou fer li enn de protest, me omwin swiv bann rekomandasion ki le komiser elektoral limem inn prekonize. Mersi. Zot dir ki pena ase staff. Enn bann rezon ki zot dir, hein, pena ase staff. Mo panse, kouma mo kamarad Paul inn dir la, ena solision. Enn bann rezon prinsipal ki le komiser e answit lakomision repran, se mank de staff e ki ena sertenn lekol ki tro tipti, pa pou kapav servi li pou same day counting. Nou pa dakor avek sa. E nou respekte lopinion komiser elektoral. Me nou pa dakor. Lepei finn soke par phone tapping, bann sonor ki difize sur Facebook, kot nou mem tann enn konversasion ant Ramgoolam avek Paul Bérenger. Eski zot konfirme ki se zot mem ki finn intervenir dan sa bann sonor la, e osi li inplik osi enn anbasad, donk, de Langleter, ki zot reazir fas a sa, eski zot kont al fer, ki demars zot kont fer apre sa? Mwa, fransman, mo kapav dir, mo pa'nn ekoute. Mo'nn aprann sa ler mo pe vini dan loto la, mo pa'nn ekoute ki ena, ki pena, mo pa kapav dir ou. Me kouma mo dir, li sokan. Li sokan. Anfet, tou Lil Moris inn soke, seki mo pe aprann. Ki manier kapav enn gouvernman pe fer phone tapping koumsa? Mem phone tapping pe ekout so prop komiser lapolis. E pe fer konplo pou ki mem pou instal Adrien Duval, ki enn adverser. Me se tre sokan. Dezieman, li kler la ki devan seki zot pou fer, zot pou servi artificial intelligence pou manipil bann parol ki nou dir. Sa osi pou ena. Donk, mo pa tande, mo pa kapav dir plis ki sa. Anfin, mwa osi, si ou permet mwa, poz bann kestion, me ou koup mo lalang. E mwa osi, mo pa'nn ekoute. Me bann dimoun pros inn ekoute. Dan seki ou'nn mansione la, manier ou'nn poz lakestion, dimoun kapav krwar koumadir ena vinn ek Paul, inn diskit bann zafer. Oubien ki nou fer kiksoz de mal, enn laba. Me seki zot dir mwa, pa ditou. Pa ditou. Zot bann mal elve, e zot viol lalwa. Me ou krwar mo ena le mwinn dout ki sa gouvernman la, li pa pe ekoute sa, NSS, et cetera la, e ou la. Donk, seki zot inn rod servi ziska prezan, li pa fer nou ditor. Me zot pou rod fer nou ditor, zot, s'il le faut, zot pou invant bann konversasion, et cetera. Me lapopilasion, mo'nn fatige met an gard, mo rapel zot, sak meeting, sak gran reynion ki mo fer, mo met an gard kont bann fos sondaz, bann fos news, fake news, e kont bann manipilasion de intelligence, artificial intelligence, kouma nou vinn dir. Nou kone ki lansien CEO de Mauritius Telecom, Sherizine, ti donn bann avertisman lor sniffing, lor tapping, tou sa. Yer, le Dokter Ramgoolam finn gagn lokazion pou koz avek li. Eski sa bann size la finn aborde? Wi, efektivman, li finn fer enn demann pou zwenn mwa, hein. E mo lese mo pou zwenn li, pou gete ki ena pou dir, parski ena bann linformasion ki dan lintere piblik. Donk, li bon ki piblik kone, ki pe arive lor sniffing, et cetera, et cetera. Li ena sa bann linformasion la, e li dir ki li pou donn sa bann linformasion la devan. Li dir gete ki li pou dir. Parmi sa konversasion la, nou tann enn de Shakeel Mohamed. Le lendemain des élections de 2019, de 2019, nou tann Nasser Valency, sa remonte a 2019, e an plis, nou kone zot pa pran alalezer, zot de ansien Premie Minis. Zot pe koz lor money swapping, et cetera. Pa zis politisien, zournalis osi aster pe gete. Ki pe arive la e kot sa pou arete? Seki montre ou ki manier rezim MSM travay. Li pe ekout tou dimoun, tou Morisien li pe ekoute la. Inkli bann ansien Premie Minis, bann leaders, et cetera. Li pe ekout tou dimoun. Li montre ou ki kalite sosiete nou pe viv. Se pourkwa pli vit zot ale, antouka dan 20 zour zot pou ale, tan mie. Antouka, seki ena vinn dir, si nou repran sa, lapopilasion soke, hein. Nou, fransman, nou ti kone. Mwa, nou, regilierman, kan nou koze, nou dir, sa, nou pa koz sa lor telefonn. Parski nou kone, sou sa rezim la, zot ekoute, zot bann mal elve e zot viol lalwa. Me lapopilasion vremem soke, hein, parski gagn tandans pran sa alalezer. Aster la, lapopilasion pa zis zournalis, lapopilasion santi ki ekout zot nwit e zour, mem lanwit. Mo ti kontan azoute. E seki inportan, seki deroule depi yer swar avek zordi, seki nou realize ki nou enn sosiete de sirveyans e ki, kan nou pe al vote dan prosin eleksion zeneral ki pe vini, nou pe vot pou introdwir seki nou pe apel bann drwa nimerik, bann drwa dizital dan sistem ziridik morisien, ki konpran zisteman le drwa de bann sitwayin pou et a labri de tou form de sirveyans. E nou ti an avans, hein, nou ti deza konn sa problem la, e nou integre li. Alor, si nou soke, kouma lapopilasion soke, seki nou bizin fer, se vot pou sa bann sanzman la, apre eleksion zeneral. Alor, vot pou Lalians Sanzman. Lanbasad, li paret, pa pran alalezer. Lanbasad Angleter, li paret, pe koz ar li, petet ena Premie Minis, et cetera. Pou lanbasad Risi, Kouma ou dir, mo pa'nn ekoute. Mo pa kone ki inn koze lor lanbasad, mo pa kone, me li sokan. Kouma kamarad Paul inn dir, kouma kamarad Ashok inn dir, li sokan ki ou ena enn gouvernman ki pe survey tout lapopilasion, fer surveyans. Li pe ekout konversasion zournalis, mem Morisien ki pena nanye fer politik petet, to pe ekoute. Me sa fer nou rapel, kan li instal sa bann kamera la partou, ki ti dir nou? Pou konbat ladrog, pou konbat kriminel, hein? Pou de rezon, pou espionn lor dimoun e pou bez kas. Wi, de rezon. E dayer, mo fer ou rapel, kamarad Osman Mohamed ti poz enn kestion dan parlman, kamera la lor so lakaz. Ou rapel ki Jugnauth ti reponn, be riski do. Pardon? Li paret zot proteze zot. Misie Ramkalawan, Misie Bérenger, sa bann tape tapping la, ena sezon 1, ena sezon 2 gramatin, 8 er gramatin, probableman pou ena ankor lezot sezon. Eski ou lans enn apel sa dimoun ki pe fer sa la, stope, parski li plizier kote, hein, li kote pros di pouvwar ki aparaman inn anrezistre zot, kote manm de lopozision, ki ou anvi dir, parski li pe brouy sa kanpagn la. Ki ou anvi dir sa bann dimoun ki pe fer sa la? Li pa pou brouy sa kanpagn la, parski zot pou gagne, kouma kamarad Paul inn dir, kouma kamarad Ashok osi inn dir, Richard osi inn dir. Li pa pou brouy kanpagn li. Okontrer, dimoun telman ankoler, zot pou gagn razmare kont zot la. Pli zot pe fer, pli zot pe gard zot pozision. Pou ena enn razmare, dimoun plin, ki dimoun kontan ekout so konversasion lor telefonn? Ki sa dimoun la? Mem ninport ki li pe dir. Donk, pou ena sa reaksion la. E kouma mo dir, li sokan e ki, mo kone ou pe dir lanbasad, sa, me li terib. Me se enn sosiete sou surveyans, ki pa akseptab dan enn demokrasi. E li kont lalwa. Li kont lalwa. La, nou, nou pou vinn ek bann nouvo lalwa pou protez bann sitwayenn, bann sitwayin. Me lalwa egzistan pa permet sa. La, avan ki ekout telefonn tapping, bizin al devan ziz, bizin tou sort prosedir. Me zot avoy fer fout lalwa. Dayer, mo ti prepar enn lalwa avek Attorney General, lepok sete Razack Peeroo, lor Interception of Communication Act. Parey, inpe baze kouma Langleter ete. Kot enn Premie Minis pa kapav dir, hein, al ekout tel misie, al ekout tel adverser. Se devan ziz ki bizin ale. Ansam, bizin zistifie kifer ou bizin ekout li. Ou pa gagn drwa ekout li eternelman. Ou bizin ale apre 15 zour, si mo pa tronpe, revini, si ou le kontigne ekout li. Tou sa ena dan lalwa. Nou ti fini prepar lalwa la, bann la pa'nn pase apre. E sa, pa pe koz bann politisien la, pe koz bann kriminel. Wi. Avan ekout kriminel mem, trafikan ladrog, kriminel an zeneral, bizin pas par ziz. Wi. Zot, zot pe viol lalwa alegreman. Ekout tou dimoun. Sirtou dan nou ka. Ekout tou dimoun, zot. Enn kestion, kanpagn la pe al vit. Eski ou'nn deza reflesi a enn evantiel fas-a-fas avek Pravind Jugnauth? E dan ki kondision, si ou dakor fer sa fas-a-fas la? Mo fer ou rapel, mo ti rod enn fas-a-fas an 91 ek Sir Anerood Jugnauth. Kone ki li ti reponn? Li pou fer li, me pa an kreol. Li pe nwaye la, les li nwaye. Ki ou repons alor? Les li nwaye. Ok. Donk, pa pou ena, ou pa, non, pou linstan, ou pa'nn reflesi, ou pa pran enn desizion. An 91, mo ti dir dan enn demokrasi, ti bizin enn fas-a-fas. Me li pa ti aksepte. Si li aksepte, savedir li pe nwaye, li kone li pe nwaye, li vinn desperate. Konsernan dosie Chagos, Pravind Jugnauth ti anonse dan bann meeting ki enn konpansasion ki peye par milion de roupi, enn komanter lor la? Li pe, ankor enn fwa, li pe debat. Nou dir, mo dir, bann kamarad dir, se enn sell out ki li'nn fer lor Chagos. Li pe interese, ankor enn fwa, Pravind Jugnauth ki pe fer? Pa interese Moris li, li interese pou gagn kas li. Se tou. Sa ki li'nn fer. Se enn tre move deal, me selman, erezman, Angle inn dir dan parlman, Angle inn dir ki trete la pa pou signe aster la, pou pran letan, pou ena enn deba dan House of Commons, e nou, si nou pou, se nou ki pou nou gouvernman, la nou pou gete. Me li dezespere, se sa le problem. Li pe rod fer krwar dimoun li pou gagn otan, otan, otan. Dayer, ena enn pake zafer ki nou kapav dir lor la. ki, olie se Amerikin, se Angle ki pou peye, tousala. Me nou pa pou rant dan detay aster la. Sinpleman, se nou ki pou deal ar sa, enn fwa ki deba inn koumanse. Kan mo deza dir li, si ou permet mwa ankor enn fwa, mo deza dir li, mo redir li. Omwin bann Angle inn gagn ladesans de dir, nanye pa pou finalize, okenn lakor, okenn treaty, silvouple, pa pou signe avan eleksion. Omwin, bravo, zot inn rekonet nou souverennte, anfin, e zot inn pran langazman, donk, ki pa pou ena nanye avan eleksion isi. Bravo, bien bon. Donk, se avek nou ki, ant nou e Angle, Amerikin, Amerikin, Angle, ki pou ena bann diskision. Jugnauth depi pou la, li. Nou finn pran konesans se matin d'enn precautionary measure ki finn konsigne kont enn manm di Parti Travayis dan enn ka alege de frod. Okouran de sa, posibleman lapersonn pou prezant li o prosenn lezislativ la, an atandan lalis ofisiel ki pou prezante lalians, me ena enn precautionary measure ki konsigne, okouran. Setadir precaution, mo pa okouran. Precautionary, kisannla ki fer sa? Donk, ena bann larzan ki resevwar, alege ki lapersonn ti pou travay dan radio. Dan radio. Nou tann sa koze la avan, hein. Nou kestione, nou pran bann kestion, nou fer nou due diligence. Les nou fer, nou gete. Dokter Ramgoolam, Misie Paul Bérenger, ant samdi ziska zordi, enn trwaziem fors inn ne, Lalians Bouda Badin. Bebe. Prezant zot kandida. Lalians Bebe. Avantier. Lalians Bebe. Zot pe dir, fini avek bann dinozor 56 bann ane, inn manz kou. Kouma zot pe trouv sa trwaziem fors, sa trwaziem blok politik dan eleksion zeneral? Enn morne sa. Si ou dir mwa, enn morne sa. An tou ka, eskiz mwa, me si ena enn dimoun ki pir ki Pravind Jugnauth, se Badin. Pa fasil sa. Non, gete, bann foli grander. Bann foli grander, selman dan sertin ka, zot pou fer le jeu du MSM. Sakenn pran so responsabilite. Sakenn pran so responsabilite. Nou, konsians kler. Ofet, seki zot pe fer, se diviz zot. Se diviz zot, se tou ki zot pe fer. E kote Rezistans, nou propoz depi 2022, ena enn fron initer tou bann lafors dopozision parlimanter e extra-parlimanter. E le bi, sete ki ena plizier lalign rouz ki traverse par rezim Jugnauth, e tou bann lafors parlimanter, extra-parlimanter, ti devret vinn ansam. Ebe, zot inn swazir pou al separeman, e zot asim laresponsabilite si dime Pravind Jugnauth reeli, ek ena lezot lalign rouz ki traverse kouma asasina Kistnen. Bon, mersi boukou. Pa kapav tou kestion ou mem, madam. Fer tou kestion ou mem, hein? Ki radio ete? Radio. Non, mo dir tou kestion ou mem. Non, me ale, ale. Ale, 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 kestion. Nou aprann ki Bond Enored so kanpagn pe finanse par Vichy. Eski Lalians Sanzman osi pe resevwar finansman? Non, mo bizin demande. Non, ou pa bizin, mo anvi demande. Se ou drwa. Parski ladernie fwa, lor Radio Plus 9, ti dir ki set fwa la, li pa ankor kone kisannla li pou soutenir. Donk, posibleman. Non, me mo pa reponn kestion, li pe finans, ou fek dir la. Ba, finans Bond Enored. Bond Enored. Me eski li pe finans osi? Non, non, non. Mo sir, ni mwa, ni kamarad Paul, ni Rezistans Alternativ, ni Richard Duval. Seki ve dir, ou lor Radio Plus, si ti exprim le swe pou soutenir zot, Pourkwa lisien pa trouve bato pe koule? Li kone bato pe koule. Bizin demann, bizin demann Pravind Jugnauth, rann tou kas ki li sign, donn Pravind Jugnauth. Hein. Avek intere, silvouple. Al gete konbien milion ti mete kont mwa an 2019. Al gete. Mwa, mo kone. Sher Singh dir li ramas 75 milion pou li. Wi. Eleksion. Wi. Manti, boukou plis ki sa. Sirman. Sirman. Gard de zero tou. Mersi.